Kipa um kasa in. Tuni phat hibang kipa um tah mu thei a aum jeh in Pathen kathangvah in. Kaloinu hi medical lama natong in, kei hi tuni hin kamin bul eikikhelpeh tan. Pastor ti dingin kahung um kha tan, hijongle katoh masatna State Bank of India na kana tong in, State Bank of India a na katoh jing lai in, ginchat phalou kiti le, Pakai in eikouna jal in kahung potdoh in, hijeh chun loi le gol hi kahao mama in, State Bank of India natong ho jong kaloi ahin, mission sunga natong ho jong kaloi ahin, thinglhang kachena ho a, houbung kachotna ho a, houbung upa ho jong kaloi ahin, Pathen in loi hao tah dingin, gol hao tah dingin eisem in ahile, hijeh a hi tunia hi mi hijat hi hung kisukhom ihiuve ti kahen. Hijeh chun hichan geiya eihin puipa Pathen kathangvah in ahi. Mi ho hi, loi ho hi, achang chang uva introduce kahin bol thei lou ding ahitai ti chu nei hetthempeh leu chun kanom in ahi. Ijeh inem itia ahile, chuho jouse chu ihin bol uva ahile, ini lhum kei diu ahi. Pate ho, ahilouva le, nute ho, chuteng le, mun dang dang a kona hung ho jouse jal in Pathen kathangvah in, ahinla, kanu hin phat lemchang lou tah khat in eidalha tauvin ahile, kanu le kapa hi kum tam ahipouvin. Hijongle tuni hin kanu neo teni kaga mu ahile, amani beh hi ga kitindoh sah le kanom in. Hijeh chun kanunga Palhing ahihen lang, chule kanunga Chongkholam, amani hi ga dindoh sah ing kati. Pathen loupina dingin amani hi. Adang chu dingdoh khel hih jongleu chun ading dan in kahin koi e. State Bank of India loi ho jong phabep ahung uve ti kahen, kakipah lheh jengin. Kei dingin katupa hitan tin, langkhat a tohmun lama kei dingin ka sir hitan tin, Nengjamang Tonsing ahung phei hih in ahile, lekha khat ahin jih khum in, gasim thak tei leng kanom in ahi. Ama jong ateh tan, Old age catching up. Yesterday, I and my wife think that it was send off ceremony of your daughter. A person selling cloth from western side of the road informed that send off ceremony is on Thursday. There was a wedding in the church. Then we go back. Due to unforeseen reason, we can't meet in a person today. My heart is with you. Our blessings are with your daughter, Skimboi. I and my wife, Lalpui, join in wishing her a blessing and successful marriage. Tin lekha khat eihin pen, chuchu kaga simdoh ahin tin. Hiti hijongle, tuni hin chanu lhana hin encourage jong ima akisim pon. Kachanu ahi jeh in themcha khat ken jong themcha kasei nom ahi jeh chun chomcha kahin lo ding ahi, kaphat lo masanga Tuni hin video coverage kibol pon hijongle camera coverage kibol ahin. Camera katupa, Pa Bolin chun, hilanga pastor ho, houbung upa ho, hoitah in hin kap in lang, kapute ho, chuteng le insung lama dinga um ho, laiya U Lhingcha ho umna lang, haosapu umna lang ho, hikei langsang dinga um ho hi, kitup chet chet nena neihin kappeh ding jong kadei in ahi. Pathen thu chomcha kaga houlim nom in kasei masanga, hiche lekha ho hi kipa thilpeh kin jong kahin pe nom in, Mister Lalcha Haokip, hilai hin hung hen lang thilpeh neocha khat hung kilah le kanom in ahi. Kum 50 kalhin in Bible kasim pan ahin, tuni chan hin kagol ho hi, kachate gol gol ahi, Bible College a jong mihon, amaho chu heo, heo atiuvin, but they call me father. Kakipah. Hijeh chun college a kaloi ho jouse jong hi, hepa iti ngen ahiuvin, kakipah in ahi. Abanin Nu Lun Tingneining, umlou ham, ahung e. Pa Golin, langa hin, akhoh lai si, kichai doh kit ta hela. Henge. Pun nei sa ta. Abanin, Nu Lun Lhingchin Kipgen, ama jong gam hichana hung kalsong ahin, ama hi asopi hovin Kangpokpi bana khu khu umna lai jam, atina langa ba kona hung ahi jin. Kakipah e. Abanin Haosapu Lamkhopao, Khojol a kum tampi ana kicheng in, Pathen jalin, jalin a ho, insung pilhing tah hung kisu in ama jong hi. Hoiya. Manghoikim in hin silpeh jeng ho o. Kamounu ahi e pao. Hajong namau kana ha mu kha lou maithei ding ahi jeng. Pao me. Ole, minute 20, minute 10 langa kal kasei lou ding ahi jeng. Chanu Lhingneikim in tunia hi kilhadoh ding ahi ta jin ken jong themcha khat kasei nom in ahi. Bible chang mun khat kaga sim nom in. Ecclesiastes bung 11-na chang 7 chang 8. Kachanu Lhingneikim in tunia thu kisei hi, the last nation from my father, ti chu nahet ding kadei in ahi. Khovah hi anom lheh jengin, nisa jeng jong hi, mit teni a tin, vet din lunglhai lhai aum lheh jengin, ijeh inem itile, mihem khat chu kum tampi ahin dia ahile, ahinkho lhomkei jin kipah thanom in um jing jeng hen. Hijongle, hesoh, muthim, nikho jat jong, hisanga chu tamcheh a saocheh ding ahi, ti hetsah teitei jin. Abana, Number bung 6-na chang 26. Pakaiyin nachungchang hin ve jing hen lang, hitichun nangma chamna nape jing jeng hen. Pathen in athu phatthei eiboh peh hen. Leiset hi hoilai pentah jong hi anom umlou ahile hiti chu kachanun nahet ding kadei in ahi. Ijeh inem iti ahile, hilai hi vannoi ihin lo jing vang uva anop nai. Hinai sailou ahi. Seth kum 912 ana damin, Enosh kum 950 ana damin, Methuselah 969 adamin, but I don't find that they are very much happy. Akipah mama uve, alung u vannoi a hin achamkim e ti hi kamu deh pon ahi. Tuvangin eiho hi kum 70 kal kidam talou ahi, kum 80 kal kidam talou ahi. Ahi nai, kal a la chun 100 lhing jong chu um nante. Janhi sangin tuni hi hinkho hi anom mo jep e. Tuni sanga hi jingkho nom mo jep nalai ding ahi. Tunia lekhabu jihpa hi koi ham ti hi hin sei masang kate. Leng Solomon, Leng Solomon ahi. Solomon in lekha Bible sunga hi contribute thum eibolpeh uvin, Songs of Solomon. Ahat laitah, khangdong cha ahi laitah, leng ahung pil til a, ahivanga teenage ahi laijin nungah ho toh akile choi thei phat khat sunga Seir lhanga Hermon, ahilouva ahile lengpi leila nungah ho, nisan akana a atahsa u vom hiu hiu. Eiho, la thempa chun, la sapa chun, vom jongle chun nang kadei pen, ti ahi. Hitabanga chu nungah tamtah toh ana kila choi, la choi khat ana hi in ahi. Hiche lai phat na chun Songs of Solomon ana jih in, anina a kum laila, middle age a 45 to 50 diu hite. Proverb ahin jih kit in ahi. Ecclesiastes bung 1 chu ve nai le, keima Jerusalem a lenga kana pangin ahi, atin. Hitichun akhang akichai ding kon lam sapten eiho pao banga kisei hen lang hile, joulhep but ahi talou nunga, ama hin Ecclesiastes thuhilpa ana jih kit in, hiche thuhilpa ana jih hi ive nai hile, mi jouse hil thei dinga ana um tah nung ahitai ati chu imudoh uvin ahi. Ahivangin Leng Solomon in jong nom asahna mama hi um samlou ahi ti hi mu thei ahi jeng. Ijeh inem itile mihem khat in lekha khat ajih a, thil khat abol a, angaito chu aman ahina ahiloule amudoh ho ajih ahi jeh in tuni hin vele chun kanom in ahi. Life is sweet and it pleases the eyes to see the sun. Eiho paova chun khovah hi anom lheh jengin, nisa jeng jong chu mitte ni a vet vet dingin lunglhai lhai a um e. Hiche chu ipi ham iti ahile, hinkho masa ho chu anom jeh me tina hi chu. Amavang phat khat ahung ding, ijemtin mihem khat chu kum tampi ahung dam ding ahile, ahinkho lum kei jin kipah jing jeng hen, ijeh inem iti ahile, muthim nikho ho chule hesohnan hinkho hi ahin tom ding ahi. Hiche hinkho hahsa lai sese chu nisa ivet nai, ilunglhai mama lai sanga chu hung sao nalai ding ahi, ati chu. Hia chu nalung ahung lhai mo koma, Nahung nupi jep jep a, cha le nao ho nahin sin a, na inneipu toh, ahilouva ahile, natehpi natehpu toh, hepute toh, ijat ham khat a, hinkho ijat ham khat hi abonchauva hi sweet hilou maithei ding ahi, ti gel puma nache ding ahi. Ajeh chu nanga dingin ima toh jouse hi everything chu sweet dinga nagel ahile, nakigel khel kha ding ahi. Hijeh a chu, ipi ham chakhat cha chu eisuboi ding hung um ding ahi, burden jong kanei ding ahin, ti chu nagel them ahile, hi sanga chu nagel sanga hoijo a, hinkho naman thei jo nading pa chu nakigel ding ahi. Amavang tuni hin Leng Solomon in, hinkho chu hichan hi ahin phan, kahung gollhang in anom mama in ahi, ching jong kaching in, chihna bu jong kahin jih in, chuteng le chihna bu kajih jou phat in jong thuhilpa Ecclesiastes kahin jih kit in, kahinkho hi anom e ati hilou hile. Amavang hinkho nomlouna chu ipi ham itile hesohna khat hung um ding, anina muthim hung um ding, abana hiche ho jouse jong chu hinkho nom lai ho sanga sao jo nalai ding ahi, ati jing laijin. Hijeh chun kap u hite, ati pon. Lunglhai lou tah in kung den u hite, ati pon. Kun den u hite, ati pon, amavang hichan chu hihen lang hijongle, hesoh le muthim nikho ho chu sao jo tah um hen lang hijongle, mihem khat chu sot tah adam ding ahile, kipah thanom in um jing jing hen, ati ahi. Pathen loupi hen lang. Hijeh chun hiche ki hi nakipoh ding kadei ahi. Vannoi a hin kakum atah tan, sim ding, jil ding kanei tapoi ti hi koimacha umlou ahi. Tunin jong gakeng ni jin natin, chuteng chule anopna lang dinga chinging sa ana gel ahile, nahinkho chu fail mai ding ahi, hijongle. Try to understand how to manage their. Hilama chu nanga kimanage ding chu nanga nakimanage ding dan chu nakigel ding ahi. Hilai a hin course najou tan hijongle khulama ho course athah khat napat ding ahi. Alhom pen a lama chun hepu ten iti thil abol uvam ti chu nahet ding kadei chu, jingkah natho tengle toothpaste khu amahon iti aman uvam ti jong chu. Alaina hi ameh doh uvam, ahilouleh atolama kona hin meh uvam ti seh seh jong chu. Nasim ngai hi chu. Ahitule nafel pai ding chu. Chuteng le, Pu Seikhou in ipi me hi adu dan ham ti jong chu nahet diu ngai hintin. Nang me du seh seh chu naga kihon, naga kihon jeng ahile, ibonchauva i flop diu ahi. Nanu le pa keini seh seh hilou, hilai a khu ho seh seh jong hin, ginchat abang mo ne, iti diu hita chu. Hia chu, me jong chu khatvei le hepun adu jong chu hon hitin, hon in atin. Khatvei le hepin adu jong chu hon in atin. Me chu ajong hung chin atin. Nadu lai lai hin chu hi in lang, amavang nacho ti phat teng le hepi, ipi me hin chu leng apha dem, ti jong chu hin dong kom in lang. Hepi umlou vai le hepu koma, ipi me hin chu leng apha dem, ti ding ahi. Me chu amaho dei ahi mana chu apo amo hon hon ding hi kit lou nalai. Iti lampang a kihon le apha dem. Bal bang chu apo a hin hon khat le chun aboi ti dan dan chu. Sijou chal me vang chu apo chu kho hi in a. Bal bang chu hin chon lang apo a hin hon te le chun. Hepi le hepun aboi ti dan dan chu tuni hi agel doh jing ding uve. Hia chu amaho ta jong aphat jouse a kiconcern ding angai ve ti chu kasei nom khat ahi. Chuteng le mi tamtah in thil ken loupi tah tah, aman tam tah tah, in terms of lakh, a lakh a lakh a sim pot pot mai inte. Nangin tampi na poh lou ding ahi. Na poh ho lah a chu 20,000 man jong um intin, 30 man jong um inte. Hiche ho chu ki count lou ding ahi, ti chu na het ding ahi. Ahivanga, aki count ding chu ipi ham iti le, na lungthim a na poh, insunga na poh lut pa chu a count diu ahi. Apu te jong ngol hi pu ve le, ka thim te hi ve le hi. Pathen jal in IAS officer te hi uvin, doctor te hi uvin, police staff te hi uvin. Amaho chun, nangin na poh lut almirah chu avet nai sai lou ding u ahi ti jong chu na het ngai ahi. Amavang na lungthim a inchen lungvul na bol dan ho, ahilou vai le na kivop dan ho, chuteng le hinkho na man dan bou chu amahon avet uva a count diu ahi. Hia chu ijat a count doh diu ham ti chu nang jong hapan a na hung pan ding ka nop ahi. Hilai hi na um ahile, na kingeh sensah na jong hi tampi um ding ahi. Khulama khun na kingeh sensah teng le na kipho dan hung jat chom ding ahi. Ken ka pho dan toh, hepi le hepu na pho dan jong hung jat chom ding ahi. Hijong chu khen them e. Na khen them lou le, boi ding ahi. Chuteng le, aphat jouse ahi. Na nu le na pa nahin ngai jong leu chun, bus a um man a, car na nei man uva, na hung mo sai, na hung mo sai ti jong hi nai sai lou hi ti jong chu na het ding ahi. Amavang akhoh ni teng le, nei nei pu toh kahin kou ahile, na hung lou vang chu nung kit lou ding ahi. Chuchu het khen them angai mama ahi. Hijeh chun na toh ding atam atam ding, na bol ding atam atam ding ahi je. Na hesohpi kham jong tampi na kitohdoh ding ahi je. Amavang hesohna ijat hin mu lang, gimgentheina ijat hin toh jong le chun, Solomon lengpan asei chu ipi ham iti le, still be pleasure. Kipah jing jing in ati pa chu tuni hin ka bapi nom in ahi. Ka kipah e. Hichan chu ka sei hita hen. Saupi hin sei dan kate.